Tob tiag tiag. No puag hauv tsis yooj yim kiag. Tob tshaj plaws, ntsis ntoo nyob puag hauv xwb. Cov kis zeb kis tsua ces cuag no xwb. Kuv yuav mus qhov no lawm puag nrad thiab. Lub pob tsuas no yog lub pob tsuas zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Tsis muaj yam dab tsi pauv tau li. Ub, hav xyoob puag nrad, puag hauv rub los. Tob tiag tiag puag hauv no cov hav tsawb no. Pob tsuas puag nram dab laug quaj zom zaws puag nram kwj ha puag nrad. Cov no tab tom nkag puag qhov tsua lawm, tsua puag tim no teeb nyem. Pab no tab tom nkag qhov tsua. Peb yog tseem nyob pem no, lub ncauj tawm puag saum no peb nkag saum no. Tab tom nqa lub koob thaij no nkawd thaij puag hauv, nkawd nqis qhov no puag hauv dej nrov nrov puag hauv na. Tsom teeb hauv ko, dej nrov nrov puag hauv, tab tom nkag puag hauv. Tob tshaj plaws, tsis paub xyov pais cas thiaj laib ne. Qhov no yog nqis puag saum lub qhov tsua puag saum los. Txaus ntshai tiag tiag, tob tiag tiag. Tab tom nqis nqis no los. Lub rooj vag nyob puag saum cov xyoob puag saum, tob tas tas li. Ib sab no muaj dej os. Tob tiag tiag. Muaj tus ntaiv nyob puag saum no. Peb mus ntaus quav, nkag lub qhov tsua tob tiag tiag. Peb nkag, yuav tshab sab tod. Nplawg nplawg nplawg. Nyob no khaws mog, nkag no rau, twb tsis paub li. No. Soj muab los no thaij na. Puav. Nqa teeb mus rau ntawd. Ib ntsis tom qab. Los, taub hau yus. Yog tas. Txaij cuag no xwb yus. Coob tiag tiag. Tsab maj mam, maj mam. Puab dib puab daub ntug xwb yus. Tsis pom li os. Puas coob coob thaij tsis pom ib tug li. Tsaus ntuj rau yus. Sab tiag tiag. Los av li xwb. Rwg koj nyob nrad thaij peb. Txhob co. Pab no ntawd pab tab tom nyuam qhuav tawm plaws hauv lub qhov tsua mus ntaus puav los na. Pab no yog peb pab phooj ywg. Pab yeej mus ntaus laib puav coob kawg nkaus na. Kuv xav tias ntshe peb yuav hlawv ceb muag tawv cov puav no. Tshuav ib co tag koj los. Muab nyuaj nyuaj yom. Laib npaum no ha. Thiab muaj lub moo cev mus tsob saud. Tag no. Cov ib ni rau lub ris. Yog ntau nyuaj. Poob ib co pov tseg tag yom. Tsis muaj kheej mus muab. Ko taw los ntshav tas. Puab zeb hlais. Tus no cov ua paj tawm ciaj. Kuv npleem ko taw thiab ntawd kuv ko taw ntshua kiag. Pob zeb hlais npluam dhau. Thaij tus tsem ciaj, tus no tsem ciaj ciaj.